Nyob zoo no yom, hnub no kuv thiab kuv tij laug wb xa twm tuaj mus noj zaub na. Li no wb txawm xa tuaj mus no yom. Tab tom tuaj mus no yom. Li no ces txawm tuaj mus deb heev na, tuaj mus ib hnub kev nkaus na. Peb sib cog mus nrog kuv mus thiab, mus deb kawg qhov no mus no yom. Ces no tab tom nyuam ob pib ntawm tsev tuaj mus xwb na. Ces nej cog nrog kuv thiab, ib ntsis kuv mam mus thaij peb li teb chaws txhav txhom twm rau peb sawv daws tau saib thiab. Ces no ces nyob rau ntawm zos xwb na, tsis tau mus txog nram laj li. Tshuav deb heev na, 10 teev ntej thiaj li mus txog nram na. Ces zaum no kuv los thaij me ntsis no rau peb sawv daws tau saib xwb, ntsis yuav mus txog kuv mam ho rov thaij rau peb sawv daws tau saib yom. Zaum no ces tuaj txog rau peb lub txhav twm lawm na. Ces ntawm no qhov chaw twm los ho hauv dej yom. Nyuam tuaj txog ces muaj muaj nplooj ces wb muab hlawv, wb muab xua tau ib cub coj los hlawv. Qhov no los, qhov no yog ib yog chaw da dej na. Dej no, tus dej no nws kuj loj kawg thiab, tab lub xij ntuj nag no nws me lawm. Nyob rau qhov no mus puag pem na, dej na. Cov no tej no pob tsuas xwb na los. Tus dej no yog tsis muaj ntses, nws kuj muaj thiab tab sis mas tsis muaj ntses na, nws tshiab kawg nkaus li. Qhov no na, qhov no mus rau tod ces tus mus no tod thiab kuj ho mus qhov no hauv rau sab tim no na. Ces ib zaug no wb nyob no, wb tso twm noj zaub, wb sab puag saum no na. Ces ib zaug no ces wb twb tuaj ua ntej lawm. Tuaj ua ntej ces wb tso twm noj zaub maj mam tuaj na, ces wb tuaj ua ntej nyob qhov no tos thiab wb txawm yuav mus qhov no, qhov no lawm tod na yom. Mus qhov no, no lawm puag tom ub no rau puag nram no thiab. Mus xauj rau puag tom ib yog chaw me ntsis ciaj tau thiab yom. Lam mus saib seb puas muaj ntoo thaiv kev tam twm yuav tau mus noj zaub tej xwb. Dev nrog wb tuaj huv si na. Tuaj txog ces muaj muaj nplooj qhua ces muab coj xua hlawv no. Nyob rau hnub no los wb xa twm tuaj noj zaub nyob rau ntawm txhav twm no na yom. Ces tuaj txog tej pob tsuas xiab xiab thiab thiab neeg no ces kuj muaj ib tug dej txawm txag nyob rau tim no thiab yom. Kuv mam ho rub los rau peb xauj thiab, puas ho thiab neeg thiab. Txawm xiab tshaj li na. Tej lub pob tsuas no los xiab tiag tiag. Poob puag saum no los mas, txawm puag hauv no mas, tsis hais lus puag hauv dej no na, puag hauv cov dej no txawm tob dua puag hauv thiab os. Yog hais tias koj txawm poob txog puag hauv mas ntshe ua ob peb tug tag li na. Thiab txawm txua na, tus no na, xiab tshaj thiab. Nyob rau lub roob no los ntxhab, nyob rau phab no los ntxhab tiag tiag li na. Los muab thaij rau peb sawv daws tau saib no yom. Nyob rau tej tim no muaj tej lub tsuas nyob rau puag tim tej no thiab, puag tim tej no na yom. Pab rau puag tim no mas, no na, pab rau puag tim tej no mas txawm tshuav tej tus puav liab thiab nyob na. Nyob rau cov puag tim cov pob zeb dawb dawb no xwb thiab, kab no thiab, kab no na, tshuav liab nkaum tim tej qhov txua thiab. Tab sis puas tab tuaj wb twb pom thiab na, tab sis nws nyob rau puag saum no lawm. Ntawm no ces kuv thiab kuv tij laug wb haj tseem tuaj mus tho kev mus xauj txhav twm lawm tom no na. Qhov tej no ces txhav twm ces muaj kev zoo no xwb. Txawm tho kev qhov no tuaj mus no yom. Nyob rau tej hav zoov no los txaus nti li thiab. Nyob rau tej hav zoov no, nyob rau tej no, saum tej saum no na yom. Tej saum no muaj nas thiab os, tab sis mas lub sij no tsis muaj txiv li tsis paub na. Tho kom ib nyuag siab txawv rau thiaj tsis khoob khoob. Tij laug wb tab tom phob kev hib mus no tom tiaj tau thiab yom. Qhov pem no na, pem no mas muaj nas ciav nas txheeb nas liab qab tej txawm txhuav na, tab sis mas nyob deb deb lawm. Qhov no qhov wb tuaj na, mus qhov no deb heev puag saud tab sis kuv mam thaij rau peb sawv daws tau saib yom. Ces ib zaug no ces kuv thiab kuv tij laug wb txawm yuav mus qhov no nram no na. Lam tho koj sib sib los mas tho. Fab fab kawg thiab ntev na, twb tau ntev, cab twm tau ntev los tsev thiab ces kev fab fab tuaj li lawm. Thiab ib qho tias yus nkees thiab mas. Tseg tau muaj plaub tsib lub hlis ces thiaj li fab fab no na. Tab txuas ya rau qhov no lawm. Los mus poob rau qhov no lawm. Mus qhov no tom no yom. Qhov no lawm tom no. Deb kawg li thiab. Tej qhov no hav zoov txias zias xwb. Dev na, dev nrog wb tuaj thiab. Deb kawg thiab los dev caum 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 wb tuaj li na. Nyob rau tej no los, tej no na tseem tshuav tej tug qaib qus thiab na. Qus lub xib no tsis tau qua lawm yom. Twb xav tias nqa qaib tuaj qua xis thiab tab sis mas kev fab fab thiab cab twm thiab ces nqa taus thiab txua thiab ces tsis xyeej na. Cia tej hnub mam ho rov nqa qaib tuaj ua si taug kev nyob rau ntawm tej yeej twm no yom. Nyob rau ntawm tej yeej twm no los kuj tshuav me nas me noog tsawg tsawg lawm thiab xwb. Qhov tshuav cov loj ntsis ces ntshe yog tshuav liab thiab qaib xwb na, ho lwm yam tej ntshe kuv tsis pom muaj lawm. No na, deb heev li na. Nyob rau tej no tab tag zog thiab. Sab tag zog na, mus ib hnub, tab tom no twb yog 2 xis mas thiaj li los txog rau saum roob no na. Puag rau tim no, mus puag nram no los lawm, mas rub los peb saib, puag hauv chaw kawg nram cov ntoo no hauv lawm, deb tiag tiag. Hmoob theej txwm ua teb dab qas vog nyob rau puag tim tej no. Dej tshuam nyob rau puag tom qhov ntsuab ntsuab no na. Tom no na. Nyob puag tom ko. Qhov dav tsawv no ntag na. Sab tiag tiag li lauj. No los txog rau puag saum laj no lawm. Mus ib hnub kev nkaus na. Mus qhov no lub roob no na, laug qhov no los puag nram no, mus rau lub puag tim no, lub no na, nqes no puag hauv no nyob rau puag hauv kawg no. Sab tiag. Tau ntev los lawm, tsis tua thiab, tua ib zaug xwb, mob ceg tag li lawm na. Ho peb mus rau tom ntej no mam thaij xwb lauj. Peb Hmoob toj siab, nyob toj siab ces yeej ua liaj ua teb puag tim tej no thiab xwb xwb na. No ces los txog puag saum no thiab, hnub no haj yog xav txhav tsis kub kiag, ntxoo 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 xwb ces los ib nyuag ceev zog no, yog tias yog xav kub tiag tiag thiab no mas Ntxim haj yam xab lawm no. Tij laug tsis tos kuv li na, tij laug ua ntej. Puag tim tej no, puag tim tej no, lawv lub lau xam fis ntshe yog dua ziam no puag tim ko na. Npaj pheej hais os, puag tim tej ko lawv ua nplej txhua nrho thiab, tab tsis paub lawv lub zos lub xav dab tsi tuaj ua teb rau puag tim tej ko. Puag tim tej no na yom. Xab tag zog li lawm.